ac mi a welais yn neidiau rhai torwyd eu pennau am dystiolaeth Iesu ac am air Duw a rhai ni addolasant bwys ffil neu ddelwyf ac ni dderbyniasant ei nodydd ar ei talcennau nag ar ei dwylo hwy a fiant fyw ac adeyrnasant gyda Christ fil o flynyddoedd am fil o flynyddoedd am fil o flynyddoedd dyma'r adfodiad cyntaf dyma'r adgyfodiad cyntaf dyma'r adgyfodiad cyntaf Gwynfydedydd a sanctaidd yw'r hwn
rhan iddo. Yn yr argyfodiad cyntaf, yn yr argyfodiad cyntaf, y rhai hyn nid oes i'r ail farwolaeth awdurdod arnynt. Eithir hwy a fyddant o ffeiriaid i ddiw ac i Grist. Ac a deyrnasant gyda gef fil o flynyddoedd, fil o flynyddoedd. Rhai hyn nid oes i'r air farwolaeth